Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, jumpa lagi bersama saya Arta di channel Ramuan Desa. Senang sekali saat ini saya berada di dapur Ramuan Desa lagi. Pada kesempatan kali ini saya akan membagikan info kembali, yaitu mengenai mengobati demam panas pada bayi, juga batuk dan disertai pilek pada bayi ya. Ramuan yang akan saya racik kali ini ramuan sangat kuno ya, dari nenek moyang kita. Saya mendapatkan resep ini dari Mbah Mi ya, dari mbah saya sendiri. Kebetulan beliau baru datang dari rumahnya, dari Desa Mangaran Situbondo. Beliau sudah ada di rumah sekarang. Besok beliau akan memberikan rahasia racikan sendiri. Beliau akan tampil, beliau akan menjelaskan sendiri di channel Ramuan Desa ini. Jadi tamu yang sangat terhormat sekali bagi saya ya. Saya sangat senang sekali akan diberikan racikan-racikan atau rahasia-rahasia dari nenek moyang kita ya. Ramuan apa yang akan beliau buat ya? Tunggu video dari channel Ramuan Desa selanjutnya ya. Oke teman-teman milenial dan bapak ibu, langsung saja ramuan untuk menurunkan panas bayi, batuk dan disertai pilek ya. Yaitu pertama, sediakan kunyit ya. Sediakan kunyit cukup segini saja atau satu jari saja ya, sesuai kebutuhan bapak ibu. Kunyitnya lalu dikupas sampai bersih ya. Dan jangan lupa dibersihkan juga pakai air ya. Setelah kita kupas ya, baru kita potong-potong menjadi kecil-kecil ya, dimasukkan ke tempat ulekan. Oke, setelah itu baru kita ulek-ulek atau dihancurkan sampai benar-benar hancur. Baik, langsung setelah itu sediakan juga daun melati ya. Mungkin bapak ibu yang belum tahu daun melati akan saya kasih gambarannya, walaupun saya sekarang memegang daun melati ya. Seperti ini ya bapak ibu ya. Daun melati seperti ini bapak ibu ya. Lalu bersihkan terlebih dahulu daun melatinya. Ambil 3 atau 5 daun melati sesuai kebutuhan juga ya. Perbandingannya 1:1 dengan kunyitnya yang tadi. Oke, lalu diulek juga ya sampai halus ya. Campurkan ke kunyitnya ya. Diulek bersama kunyit ya, dihancurkan ya. Jangan lupa dikasih air sedikit sampai benar-benar halus. Oke, sudah halus dan sudah jadi bapak ibu ya. Sekarang cara penggunakannya seperti apa? Oke, yaitu oleskan atau tempelkan ramuan ini ke ubun-ubun si bayi ya. Ingat, hanya ditempelkan ya, di ubun-ubun si bayi, bukan diminumkan ya. Ditempelkan saja, ditaruh di ubun-ubunnya si bayi tersebut yang sedang panas, batuk atau pilek. Biarkan sampai meresap dan kering. Insya Allah demam, batuk dan pilek si bayi beberapa jam kemudian akan sembuh. Obat ini sangat manjur sekali ya. Bahkan dulu sangat disarankan saat zaman-zaman dahulu kala. Teman-teman milenial, kalau untuk orang dewasa akan saya jelaskan di video yang lain ya. Nanti akan saya kasih linknya di deskripsi dan di atas ini ya. Kalau sudah selesai videonya akan muncul di atas ini teman-teman. Itu sudah muncul ya. Silakan diklik untuk orang dewasa ya. Demam, pilek dan batuk ya. Untuk orang dewasa nanti sebenarnya hampir sama, cuman cara penggunaannya yang membedakan ya nanti ya di video berikutnya. Semoga bermanfaat ya Bapak Ibu teman-teman milenial. Oh iya, jangan lupa tonton video spesial dari Mbah Mi ya besok ya, sangat spesial sekali ini, wajib ditonton besok.
di Ramuan Desa, jadi jangan lewatkan. Sampai ketemu di video saya selanjutnya. Saya Arta dari Ramuan Desa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.